Game 4. Ano bantayan ba? Dagan din, Marco. Siya lang may nag-worship mo. So siya ang mag-alilog. Inang nilabayan. Baseball dapat nilabay. Mga ginayan trabaho. Nah, luka ano eh. Suga ayaw, direct sa goal. Watlot sa isa. Noy! Bawi tiya! Run with the ball. Matiya, pamay! Matiya! Matiya! Panoy! Dagan! Bantay Marco ha, bantay ha, bantay ha. Ay wala siya kadagan. Yate kusog kayo. Kusog kayong bola. Noy, kuhanay! Bantay Marco, bira. Oh, sus. Oh, one touch. Oh, kana, dagan na dayon. Oh, dagan na, push na. Push na, dagan sa kilid, tres, dagan sa kilid. Dagan gyud. Gigyud. Tres, do not stop, Tres. Tres, do not stop. One touch. Nice one. Run with the ball. Tres, takbo. Cross dayon. Bantay mo, cross na. Basta panigod na. Okay. At, tara oh. Sugat sa airport, tara. Okay. Na! Oh, kuha na! Ah, sayang. Sus. Push! Oh, dagan na! Tres, dagan na! Sa'yo na yan! Oh. Handle sa gamay. Shit. Go to the corner. Sayang eh. Ah, si Tom matira. Cross na ron. Tuara. Ay, wala ni Fal.